Hola cacharreros, en esta ocasión vamos a trabajar con este scooter marca Xiaomi, modelo M365, y la falla que presenta es que cuando se encienden las luces deja de funcionar. Si en este estado logramos que el motor funcione, se va a escuchar un ruido muy fuerte. Al principio pensé que el problema estaba en el propio LED del farol delantero, porque bueno, a simple vista lo que hacía era que parpadeaba y pensé que estaba ocurriendo un sobreconsumo por parte de este LED, pero después de hacer varias mediciones llegué a la conclusión que el problema estaba en este fusible, el F2, que es a través del cual este regulador de voltaje de 5 volt le envía la corriente a la tarjeta BLE que se encuentra en el timón del scooter. Entonces acá tenemos un mini osciloscopio, lo tenemos en la escala de 2 volts por división y vamos a medir el voltaje en los dos extremos de este fusible. En este extremo tenemos, bueno, ahora no tenemos nada, vamos a encender el scooter, que no lo había encendido. Lo encendemos, tenemos la luz apagada y vamos a ver el comportamiento del voltaje antes y después de este fusible. ¿Ok? Vamos a medir en este extremo del fusible y vemos que el voltaje es de aproximadamente 4.8 volts. Ahí el voltaje RMS. Vamos a medir ahora en el otro extremo del fusible. Ahí lo tenemos. Y el voltaje cayó a casi 4 volts de RMS. Esto es antes de encender las luces del scooter. O sea, hasta aquí el voltaje ha disminuido hasta 4 volts. No es tan crítico esta caída. Vamos entonces a encender las luces del scooter. Están encendidas y podemos observar cómo parpadea este LED. Vamos a medir ahora el voltaje en los dos extremos de este fusible. ¿Okay? Vamos a medirlo aquí. Y tenemos un voltaje de 4.8 volts. O sea, es el voltaje que está entregando este regulador conmutado, que es de 5 volts. Y vamos ahora a medir en el otro extremo del fusible cuando las luces están encendidas. Y podemos observar cómo el voltaje tiene una variación considerable. Y bueno, lo que ocurre en realidad es que se pierde la comunicación entre la tarjeta BLE y el microcontrolador de este controlador del motor. Lo que queda ahora es reemplazar este fusible y entonces ya el scooter quedará completamente operativo. Espero que este video les sea de ayuda. Nos vemos en un próximo video. Chao.